Маме, ты чё, вон? Ассаламу алейкум. Специально наехала. Хьусен, Харун! Тахана кхуза гулдалар бахьана, Адиш? СагӀа даккха гулдалар, хӀокху меттаваттавар, дӀабевллачу нахана тӀера, хӀокху Хьайбах багийчу нахана тӀера, Сибрех дӀабоьлхуш беллачу нахана тӀера, иштта и Ӏалашъеш вовшахкхетта. ХӀара хӀинццалц кхуза дахка йиш яцара, кхуза хӀара болхаш бан йиш йолуш бацара, некъ бацара, кху бахка хьалабохкуьйтуш бацара нах цӀа бахча хьанна. И цхьа хӀума цхьа Делан къинхетам а хилла, цхьа арса а даьлла. ХӀара Ӏедал тӀедеачхьана, Рамзан, Ахьмад-Хьаьжи, церан беркат ца хилла хӀара меттиг, хӀунда аьлча суна 67 шо кхаьчна, хӀинца ши шо ду со кхуза ван йиш хилла. Кхуза бахкуьйтуш бацара нах. Единственное, кхуза даьхни леладора совхоза, и всё. Кхин цӀа а тодайтуш, бӀов тояйтуш, кхуза лелийтуш дацара адам. ХӀинца хилла дацара, доккха беркат ду. ХӀинца шен-шен дай Ӏийна меттиг, бух болу меттиг, иштта хьа а бохуш, кегийчу наха шен аьтто болчу, таро йолчу метта ялош ю хӀара меттиг. ХӀара иштта Ӏеле гӀала ю, и дӀолег Сулайман екъна, и Яхьъя Ӏамдин екъна, иштта метта ялийна ю хӀара меттигаш. Иштта меттийтош кхин а дӀагӀур йолуш ю Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда кхуза къамел хьоьгучарна, хӀара къамел хьегначарна, вайна тахана хӀара бух кечбинчарна Дела реза. Массарна хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла. Марша догӀу шуна, Дела реза. Оццул кхуза баьхкина нахана даьлла долу самукъа, гина йолу хазаметтигаш, цунна баккха бац оццул. Дела реза хуьлда. Дагадеанчунна, хӀара болх бинчунна Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хазаметтиг ю. Меттиг йойла гӀуллакх, хьалдуьйла аьлла, хьалдаьхкина дара тхо, мовлид еш, зуькар а дийр долуш ду. ЧӀогӀа дика сагӀа а даьккхина тара. Хьалха мел Ӏийначарна массарна а тӀера Дала къобал сагӀа дойла сагӀа а, кхелхинчарна а Дала гечдойла кхузахь. Шу шаьш стенгара ду шу? Гихтара ду. Цкъа а хилла варий хьо хьалха хӀокху? Хилла вара, хьалха а хилла вара сан. Хьалха хилларг а, хӀинца а сурт вовшахваьлча? Йоккха разница ю, чӀогӀа къа а хьаьгна, хӀара къахьегначунна, хӀара меттигашкара массарна а Дела реза хуьлда. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала зиярт къобал дойла. Амин. Дала зиярт къобал дойла. Дегнан латор Дала тӀаьхье беркате йойла. Мел коьрта ду аьлла хета шуна, иштта хӀара санна цхьаьнакхетарш вай дичи а, лелийчи а? ЧӀогӀа дика ду хӀара иштта. ХӀара лелочунна а Дела реза хуьлда. Хьуна а Дела реза хуьлда. ХӀара юхуша. Ахь хӀун эр дара вай тахана цхьаьнакхетарх лаьцна? ХӀокху балхана иштта хьалхадевлла, я хӀума хьалха дийна нийят долуш, иштта я болх бу тхан, тхан дай дӀабахана меттиг ю хӀара тӀаьхьара. ТӀаккха хӀокхузахь 57-м году со цӀа веана волчу хенахь, кхуза хьала ца дохкуьйтуш, иштта лоха рашни чохь гихча гота орцашкахь цига охкийшира. ТӀаккха кхуза хьала а даьхкина, иштта я сагӀа а, я болх иштта бийр бу аьлла дегӀан. Иштта и нийят долуш дара тхо дегӀан. Делахь иза кегийчара иштта я меттигаш хьала а йина, дехьа-сехьа я бӀаьвнаш, и гӀала иштта важа аьлла, и йина долчул тӀаьхьа иштта доккхур ду вай. Вай дайшна, наношна а новкъа беллачарна тӀера а, вагонаш тӀера охкийсинчарна тӀера. Оккхуза Хьайбах, тхан деланхой багийна ша беш итт лакха йолу и Хьайбах а дегӀан. Дала гечдойла. Иштта чу а боьхкина, баш чу багийна бу иштта. Иштта царна тӀера а массара а аьлла, иштта общий нийят долуш, доккха сагӀа ду оха хӀара дегӀан. Иштта и болх бу дегӀан, хӀара массеран а кхуза хьала мел веанчунна дегӀан. Оха зерате хьалаван аьтта а дац. ХӀара вай цхьа нах ца хилча, цхьа къом ца хилча дегӀан, кхуза хьаладахка а гӀертар дацара, вовшахкхета а гӀертар дацара. И шорпа кад мала ма ца даьхкина вай дегӀан. Иштта массарна а хьалавеанчарна Дела реза хуьлда. Я болх дагахь а болуш, я вай мохк дагахь а болуш веанчарна. Шуна а хуьлда Дела реза. Дала сагӀа а Дала къобал дойла. Амин, амин. Дела реза массарна а хуьлда вайна. Дела реза хуьлда. Цигахь хийла да, кхалхар дистина, юха ца воьрзуш виса а висина. Делахь 65 шо хьалха. 1954-чу шеран ноябрь баттахь цӀа даьхкира вай дукхахберш. Со кхаьчча, ноябрь баттахь цӀа кхаьчча, со жима бер дара со, 8-9 шо кхаьчча тӀаккха. Дукха амма шайн районаш метта а хӀиттина. Баха хьалабахара. Кхуза хьалабаха йиш йоцуш. Кхуза кху метте сатуьйсуш, дӀаихна вай дай, наной, йижарий, вежарий дӀаихна. Дала къобал, Дала декъал бойла уьш массо а. Уьш дага а лоруш, кхуза хьалаван висинчу церан дигатта, церан сатийсам кхочушбан дагахь. Кху меттигахь хӀара туш дуьйна, хӀара вай и вогӀуш вариг, и вай, хӀара зерат бала а мегар долуш. Массеран цӀа ду шуна хӀара вай, вай юкъара цӀа ду шуна хӀара. Кхузахь Ӏаш бу ша, Хьери, ГӀеза-Мухьаммади тӀаьхьенна бу дукхахберш. Массарна а хьавахка веза. Церан массеран а фамилеш йохур яц вай. Берриш, вай дерриш цхьаъ ду. Цундела тӀаьхье беркате йойла хӀокху. Шуна Дела реза хуьлда, Дала цӀерат къобал дойла шу. Хала некъ бинехь аша, Дала меле дойла аша баьккхина бага. Хьа а дойла. ХӀинца чохь ву Мухьаммад Салахь. Цуьнга хьаеана, истори ю иза. Маьждиг хьала а дойла. Цо иштта хьа а дуьйцур ду вай, и болх бен. Иштта и болх бу-кх вай вовшахкхетар ден. Иштта вай дагийр ден вай, вай ден. Сингаттам бу-кх иза, вай хьалха дийна вай багийна нах. Ну, эшелонаш тӀе охьакхийсина нах ден. Иштта массарна а царна дийр ден. Вай ден, вай дӀакхелхина болу дайшна, наношна, массарна а дийр. Иштта сагӀа доккхур ду аьлла, и нийят а долуш, и Ӏалашо йолуш. Иштта хьабеана болх бу-кх хӀара ден. Кхуза хьала мел веанчунна Дела реза хуьлда. Амин. Я болх дага а лаьцна мел веанчунна ден. Дела реза хуьлда. Дала зерат къобал дойла церан массеран а ден. Дала вовшийн ма эшадойла вай. Вовшийн дезар лойла вай. Веза волу Дела вовшийн дашар лойла вай. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Ахмад. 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 Со кху махкахь вина а ву, 1938 годе, примерно, 9-й годе, иштта, это, метрик ума ца хилла. Тайпан Нашхо а ву, Гарах Мозархо а волуш да, Мозархо а ву. Исмаилов Хамзат Хамидович ву со. ХӀара кху махкахь баьхна болу нах, кху хӀинца суна гуш бу мохк доьгӀна, тӀебаьхкина нах дуккха нах бу кхузахь доьгӀна. Ялх гар. Цхьа вежарий бу иштта. ЧӀарамхой, мозархой, хӀийлахой, гӀой бохуш бу. Йота гӀой олу кхузахь ламан наха доьгӀна. Хьижахой бу доьгӀна. Цхьа вежарий бу иштта. Иштта Ӏийна дӀабахана бу кхузара нах доьгӀна. Истори йийца, гена истори ю и доьгӀна кхетахь. Кху махка баьхкина болу нах хӀинца сан хьесапехь а, Ӏилманчийн дӀаболчу хьесапехь а доьгӀна кхетахь. Баха а баха, Ӏе а Ӏе, хӀара паргӀат меттиг ю аьлла баьхкина нах бац кхуза, дуьххьара хиъна нах. Масийтта эзар шо хьалха а доьгӀна. Цхьана хӀуманах, цхьана кхерамах бойда, цхьана ницкъах бойда доьгӀна, нисбелла бу кху чохь. Еха истори йийца бала доьгӀна. ТӀаккха кху истори кху махка а доьгӀна, хӀума дика эр долуш доьгӀна. ХӀара суна юхаьаш ву, тхан ден вежарий кӀант ву, кхо дика эр ду. ХӀинца хӀара район, Галанчожский район ю, меттахӀотто а, мой паччахьо хӀума беш гӀайгӀа а бу, цо доьгӀна арадаьккхина хӀума а ду. Дала мукъалахь, оцу мой паччахьо Рамзан Ахматовича метта а хӀоттор ю, хьан де а йийр ю, цунах тешна ду тхо массо а доьгӀна. Дала кхочушдойла цуьнан и доьгӀна. Кхин хӀун эр дара оха шуна, кхин тӀе иштта шуна а Дела реза хуьлда, кхуза баьхкинчу хьешашна а Дела реза хуьлда, церан зерат Дала къобалдойла. Ас дӀалохьу. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-муслиму ахул муслим», бусулба стаг бусулба стеган ваша ву боху. Бусулба нах хилла, вежарий хилла, вовшийн хьагӀ, дов, тӀом, зулам, питана дӀа а даьккхина, Далий, пайхамарий ма-боххура бусулба нах хила деза вай. Дала бусулбанаш дойла вай. Дала вай лелош шен дуьхьа дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Дала Ӏай беркате йойла. Со тайпана Гендаргнов ву, Хьалха-Мартан тӀера. Тенга чохь Ӏаш вехаш ву. Тхан да вара 1885 год. Воккха стаг вара. ТӀаккха оха Нашхойх волчу Гелги Хасанбек бохуш вара Гихтахь, оха Решин чохь воккха стаг. И Гелги Хасанбек тхан ден чӀогӀа гергара стаг вара. Вуни диканиг цхьаьна лаьцна, вуни дика дӀадерзош ду, лелаш нах бара. ТӀаккха хӀетахь аса къамел деш, аса баккхийчаьрга ладегӀна ву со. ЦӀена нохчо. Тхан дас соьга дийцинарг ду, цӀена нохчо, нохчо, цӀена нохчо. Буха Нашхахь волуш, бу Нашхара хьаваьлла ву, цӀена нохчо шайга Нашхара дӀасавахана ву аьлла, олу тхан дас. Иштта вайн нохчийн тайпаний, тухмий а массеран бух болуш меттиг ю хӀара Нашха. Тахана хӀара болх вовшахтоьхначунна Дела реза хуьлда. ТӀаккха тахана Мухьаммад-Салах ю ма ца хилча, вайца вахана оцу тайпана. Вайн къамел дан хӀара кхуьнан вайца хилар дуккха хӀума ду, Делан къинхетам бу. Иштта тӀаккха тахана хӀокху Нохчийчохь долчу тайпанех а, тахана хӀокху чохь тхуна хаа хууш, мичахь ду хууш, муха ду хууш, тхан дайшна хаа хууш, гендарно кешнаш кхуза хийлахь генахь дац. Иштта ду, иштта бух кхузара болуш ду-кх тхо а, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху белхан. Дала диканна, беркатана вовшахкхетта хуьлда кхуза гулбелларш. ТӀаккха нохчийн къамел а, тӀаккха эсарца а догӀуш, цхьа кицана олуш санна, масална олуш санна цхьа дош ду-кх, нохчийн къоман ага алий. Иштта вай хӀокху, я нохчийн мохк хьалаца кху чуьра ара а буьйсуш нах дӀаэцна хилла боху, аза а вайна дуьйцуш хезна бу. Тхо-м жима ву, аса вала баккхар вахча дуьйцуш вайна хезна ду. ТӀаккха тхан баккхийчара дийцара, иштта вайн деда, вахе, дайшна герло леттина, хьаихина, хӀокху мехкан лела хилар, аса ду вайн цунах ховш дерг. ТӀаккха кхуза хьаийлира цкъа а суна, цхьаммо элира хьан яра, цхьа паргӀат дахар лахе, паргӀатонне бехкам бац кху нах бохучу хенахь, цхьа кхераман бехкам бац. Аса дийцара вай баккхийчара. Вайн арахьара тӀехьа болчу тӀеман кхерамах кхузахь бен вай ларор боцуш, иштта хевшина алар ламаз охьахевшина болу нах. Бакъду, ламаз Ӏен болу нах, къонахий хилла, яхь йолуш нах хилла, доьналла долуш нах хилла, бусулба болуш нах хилла, бусулба нахаца, Ӏилман охӀлун болуш нахаца, тӀарикъат охӀлун болуш нахаца, герлонаш хилла, уьйр хилла. Оцу балха тӀехь кхиош, тӀаккха бух иза болуш, цу тӀера хьалакхиош, шайн тӀаьхьенаш йолуш, баьхна а бу, Ӏена а бу, меттиг хала елахь а, яхь дӀа ца луш. Деналлица а ца хилча, къонахчаллица а ца хилча, оха мехкан вахалаг вецара цхьаьна, я тахана, я хӀинца. ТӀаккха иштта оха махкахь а, оха нашхошна а ховш, оха Мухьаммад-Салахьарна а вовза а вовзуш, оха Замбекарна шайна а ховш. Баудди бохуш хилла, иштта вай шайн дас, вайн дедега хьа а велла, лелийна, цу метте кхиийна, Ӏилма Ӏамийна, воккха Ӏелам стаг хилла иза. ТӀаккха иштта оха чухула хаза Ӏелам нах леттина, мурдаш нах леттина. ТӀаккха хаза нехан санна устаз болх а къобалкъаш, Дела хьехош, йоккха марзо йолуш шайн юкъахь, хаза шовкъ йолуш, иштта мурдаш нах леттина кхуза. Хаза нехан санна маслаӀат дай леттина кхуза. Бахьана хӀунца вай хьан ма дуьйцури, оха чуьра ара а буьйлуш, маьӀ-маьӀӀе мехкан дай хилла дӀабахана нах. Кхуза яра меттиг хала яра аьлла, дӀатесна ца юьтуш, оха меттиг сий деш, оха меттиг хьан тӀехӀетташ, оха нашхоша дехьа-сехьа болуш, хӀунца тхо санна болчу нахе олуш, хьабахкош. Яра гулам бар а чӀогӀа сийлалла ю, йохкам бу яра. Мухьаммад-Салахь хьалха там безар ала, пайхамарца хьадис а ду вай, Ӏалайхиссалату вассалам. «Хьуббул ватан минал ийман», аьлла, пайхамар аьлла лаьцна долу. Шен даймохк безар ийманах ду аьлла. ТӀаккха шайн дай хьабевлла меттиг, орам леттачу метте шу хьалхӀоттар, иза ийманах ду, нохчалла ду иза, яхь хилар ду иза, сий хилар ду иза. ТӀаккха шен сий долчу хӀуманна сийлахь долчу, сий дан дац цкъа а. Дала сийлахь долчу хӀуманна сов дохийла вай, сийлахь долчу хӀуманна тӀе нисдойла вай. Дала дикачу хӀуманна тӀехь барт цхьаъ болуш чекхдовлар лойла вайна. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Дика, Дела реза хуьлда. АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Дела безна, Дела воккха, Дела вай арабаьккхина некъ Дала шен дуьхьа дойла. Дала хӀара сагӀа къобалдойла. Вай беллачарна, дӀабигчарна Дала гечдойла, везан Дела. Со Нажи-Юрт районера, село Гендарген, цигара веана ву. Сан цӀе Абдулкаримов Ӏусман Шахидович. Тхо цигара дуьхьал ялх-ворхӀ адам деана схьа. Делан дуьхьа хӀокхунна иштта хӀокху баьхкина, хӀо дайша тийсина долу са дуьхьал хӀокхехь болчу цхьаьнакхетта болчу нахана дуьхьал сагӀа доккхур дан, сагӀа дакъа хетар дара аьлла. ТӀаккха оха хьадохуш, хӀокхара дӀабохийна, дӀабигчарна, беллачарна, бисинчарна дуьхьал тхайн цӀарах 120 000 зуькар деана оха, 12 000 къулхьа деана оха, дин деш ОрӀа деана оха. Делан дуьхьа сагӀина. Дала везан Дела воккха Дела вай хӀара къобалдойла. Вай сагӀа Дала везан Дела воккха Дела вай беллачарна Дала гечдойла. Царна тӀехула долчу вайна везан Дела. Окей, буй. ТӀеюхучу ханна хӀун дан лерина ду шу кхин хӀокхахь? ХӀинцачул тӀаьхьа иштта тхан и кешнаш а, гоьнда керта а еш, иштта тхайн барт хуьлучу агӀор хӀара меттигаш кхин а дӀа а тоя а дайъийна меттигаш ю. Вай дайъийна меттигаш муха лелийна вайна ма хаьий, иштта хьан тоя дагахь ду-кх тхо кхин а, дальнейшем а иштта болх бу-кх тхан иштта. Да. ХӀинца хӀара меттиг мичахь меттехь ю ца хуучунна, кху гонахь йолу ярташ юй, куьйга эшарехь гайта а гойтуш, Хьайбах ценгахьа ю, ТӀийс ценгахьа ю. Хьайбах иштта дӀауьллуш ю. Оцу лашин чӀогӀа иштта лакхахь ю Хьайбах. ТӀиста оцу го тӀехь ю, хьуьлла го тӀехь ю ТӀиста. Хьагуш ю, хӀа. ХӀара МуцӀар ю, хӀара меттиг МуцӀар ю. Оцу ЧӀарам оцу агӀор ю. Хийла ЧӀарам оцу агӀор, Дия агӀор ю. Гайтал оцу агӀор, иштта оцу агӀор ю. Иштта оцу агӀор дуьххьара Хийла хьола хьаюллу-кх хӀара юьрташ. ТӀаккха Хьайбах хӀетта а вайн массарна а Нохчийчохь а за пределами йовзуш ю, хӀунда аьлча цига нах багийна а, ша долу и хӀума дуьйцуш ду, децца а ду, интернет чохь а ду, иштта ду. Ӏийна кхузахь, Ӏийна хала хиллехь, кхузахь Ӏийна-кх вай дай, хӀара хало шадерг лара луш. ХӀинца дӀадохор заманчохь маса доьзал баьхна аьлла, иштта билгалдина терахь ду хӀокхуьнан? Кхузахь хӀинца кегий ярташ хилла, хӀинца вай яккхий ярташ а йоцуш, кегий ярташ хилла кхузахь. ДӀадохуш хенахь шортта нах хилла кхузара. Тхан да тӀом бина ву, тхан да ветеран войны, инвалид Отечественной войны волуш вара, 89-м дӀаваьлла тхан да. Уьш Ӏийна-кх, уьш дӀабохийна-кх, 37-м году дӀавигина тхан да, кхузара вигина тӀам тӀе, тӀам тӀе аьлча служить дӀавигина. Цигара кхин цӀа а ца вогӀуш, 44-м году ранение йина, комиссовать йина хилла, хӀокхузара нах уже дӀабигина хилла, уьш Казахстанехь а, Киргизстанехь а, массанхьа беа хилла уьш, иштта хӀума хилла. Ош раз, два, три. Уьттаза некъий ду тхо, чохь Ӏийна, ворхӀалгӀа, бархӀалгӀа волу да тхо чохь Ӏийна, уьш лоьш дӀавазийна тхан, 17 да ву, церан цӀераш хӀинца суна дага ца йогӀу. Кху чуьра дӀадохош хенахь дӀавигина, дӀадохадалехь дӀавигина 37-м году тхан да ву, цигара юха тӀем тӀе дӀавигина иза цӀа ца ваийтуш. Ранениш хилла, уьш Сибрех, цига Сибрех олу вай, Казахстанехь, цига Ӏийна-кх уьш. Ткъа хӀара военный волуш, тхан дена доверять дина, склад юй, продуктовый склад, овощной склад, шайга военный волуш доверять дина, дукха нахана гӀо хилла. Тхан дас тӀе хийла цхьа семья юьйцур-кх, мацалла неӀарш дӀа а, дӀадийшина шайна, хӀинца санна хӀинца-м сагӀа атта доьху, цу хенахь и сагӀа дехар чӀогӀа дика ца хилла. Мацалла дӀабийшинарш шен ваша улле а хӀоттийна тхан дас картоле ведаре, кхо буьрка Ӏаьржа бепиг а яьхьна, зайлаш, цу хенахь баккхий зайлаш хилла неӀарах тухуш. Уьш вай битта а бина, чоьхьа а болла, бепиг суьрташ бага а текъош, яа а еш, иштта хӀинца а тхоьца гергарло лелош бу уьш. ХӀинца иштта. Иштта хилла вай дай дуьйна. Ца эша, эша мел. Раштинчу ю головной. Это наш ю. Фамилия Эльмурзаев, тохар дуьйна. Делахь тахана вай хаза нехан санна чу хьалха кхийтта, уггар хьалха кхуза кхайкхамаш Забекан доккха баркалла ала лаьа суна, Дела реза хуьлда цунна. ХӀара дӀа цхьалхийтар дуьйцуш долу дуккха хан яра цо тахана доккха сагӀа а даьккха, Дала къобал сагӀа дойла, езачу могӀа сагӀа. ТӀаккха тахана хӀокху дено гойту, вай цхьалхийтар гойту, вай цхьаъ хилар, вай орам цхьанхьа хилар, Дала вайна, вай къоман мотт бийца беза и бийцинчарах, вай мохк ларбинчарах дойла вай. Тахана санна иштта дӀадаха Дала пурба лойла массарна, Дела реза шуна хуьлда массарна. Хьайвалахь, хьоьца цхьаьна даккхой. Хьайвалахь, хьо тхой тхайна, хьайваттар дайзи хӀунда. Вай тахана Нашхахь ду. ТӀаккха Нашаха МоцӀар олуш, маьждиг долуш, рузбан маьждиг долуш йолу меттиг ю-кх. Ша болу Нашхой кхуза хьан вовшах кхеташ хилла. ТӀаккха о меттал шен вайна хьагуш йолуш йолу гӀишло, тхан дай, тхан ворхӀе да хьаваьлла меттиг ю. Иза шина-кхаа шарахь иштта хьегира кхуза, метта а хӀоттийнера, восстановить йинера. ТӀаккха тахана иштта сагӀа доккхуш, я болх дӀабирзина, дуккха хьакхайкхина нах а бара, дукха нах а баьхкира, оха вай махка а бовзуш болуш болу нах. Массеран цӀераш вер вац со, Мухьаммад Салахь а, дукха бара иштта метташ. Цара массара къамел а дира. ТӀаккха дика нах вовшах а кхийтира. Кхин цхьа а, кхин машена новкъарло ца хуьлуш, хьала а кхечира, дӀа а бахана, дукха берш дӀа а бахана. ТӀаккха дика гӀуллакх хилар, оха махкара кхуза ца вогӀуш, цхьена цхьа саг ца висина. ТӀаккха яра вай дийцча, ца дийцча, яра вай бух бу-кх, историно хьабахка иза. Вай нохчий, ша верг нохчий къам кхузара хьадаьлла ду, кхузара дӀабахана бу, массара цара шаьш хьаолуш а ду. Вай историно боху иза дуй. ТӀаккха дика гӀуллакх хилла, дика сагӀа а даьккхира. Хьадаьхкинчарна массарна, Раис, шуна массарна Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шуна, Дала шен дуьхьа лорийла. Дала, оха адам тахана хьалататтар. Кху метте тхан вукхунна да, ен меттиг йира хьала. ЧӀогӀа гӀуллакх хилла, сагӀа а даьккхина, къинхетаме волчу Дела реза хуьлда кхарна, Дала ял йойла кхарна. Махьамад-Салахь, Олхазарчу кӀоштара дийнахь, хьо гӀалара дийнахь, хьабаьхкинчу массарна а Дала зерат къобалдойла, шуна а Дела реза хуьлда, Дала сий дойла шун. Иштта Дела тӀаьхье беркате йойла вай, везан Дела, иштта кест-кеста вовшахкхеташ, я хӀума дара. Дала могушалла а лойла вайн, Дала аьтту а бойла.